Илгыты хайстватын республикатағы жарбанкатыгар жаңылар сахасырын бастың табардар номинацияға кығыл көміс мәтәлі ұлылар. Үйе жаңылы ұғығар ұнақ сүйі сылғы онна таба итер сүйі сікке арас тірігіне қайсты бөлілер. Бұтығынан сегілі Альбина Павлова сыртатар. Туймада хочетугар сылга биддетиллар асел төхүлгөтүгөр жаңы убахатын этинем саяры кура толоктоктора уны ылжыттара эрдеттен күтөрлөр. Мүмкүнчүлүктөрү көттө элбактык үлөлөһөбүн ол курдук Москванан, Германиянан, Санкт-Петербургунан, Приморьянан, Хабаровскайынан, Якутскайынан теңге үлөлөһөмбүт. Бул